Atención, mucha atención, Vinchos. Chaynallataq llapallan kay comunidad campesina Vinchos ukumpi y los 29 anexos. Kay willakuymi kaykuchkan llapallan kay llaqtamasinchikunapaq. Apakuchkanqam kay padrón pasivo llapallan llaqtamasinchikunapaq. Ayacuchopi, Icapi, Limapi paykunapaqmi kachkanqa kay padrón de pasivos. Willanakuykuychik ama hina kaspaykichik. Apakuchkanqam kay punchaw, domingo 21 de abril punchawmanta hasta domingo 28 abril punchawkama, 8 de la mañanamanta hasta 5 de la tarde. Kay casa comunal chay wasillanchikpi, chayman ya riykuychik, ama hina kaspaykichik, willanarikuychik, llapallan residentes. Paykunapaqmi kay willakuy. Padrón de pasivom kachkanja. Amamá qunqaykamunkichikchu kay DNI documentoykichikta apamunkichim ama qunqaykuspa. Kay willakuytam apachimusunkichik Feliciano Conga Sicha, presidente llapallan Junta Directiva de la Comunidad Campesina de Vinchos. Ah, bien, wawqillaykuna pallaykuna hasta kay internet apakurusqamantin yapaykallamullanchik. Ah, chaynaqa riki kay Arequipamanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna Arequipa riki yaykuykun kay estado de emergencia nisqanman imaynanpi llumpay riki sasachakuy chaqwa kakuchkan riki chay mana allin runakuna chay delincuencia nisqanpa riki umallisqan wawqichallaykuna panchallaykuna. Riki gobierno riki decretaykunña estado de emergencia nisqanta kachkan llumpay wañuchinakuykuna rikaw. Incluso alcaldewan umalliykuspa chaytaqa alcalde de provincia Arequipa Víctor Hugo Rivera payriki huñunakurun mama Dina Boluartewan chaytaqa primer ministrowan hinaspa riki a través de representante de Poder Judicial, o sea, paykunapiwan Ministerio Público, comandante general de la Policía, Víctor Sanabria, paykunapiwan riki huñunakurunmanku kasqa chay hayachirqachika o mejor dicho solicitakurqachika paykunawan paykunawan parlaykuyta munachkani nispa hinaptin llapankuta huñuykuspan riki parlapayarqa hinaspa riki mañakurqa riki kay estado de emergenciaman yaykunaman chay publicamuchkanraq kay alcaldepa siminta rikaw kaynampata tayta Víctor Sanabria riki nisqa. Yo confío en la presidenta, yo personalmente he tenido reunión con ella para comprometerlo lo que ha dicho al ministro Interior, esto se implementa sí o sí nispa. Hinaspan riki wasimanpas llumpayta bullata ruwanqaku imapas kanqa hinaptin yaykunqa mana permisoyuqlla porque estado de emergencia. Chaynataq nichkantaq riki wasita chay allanamiento nisqanta ruranman. Chaynampata riki nichkan wak Arequipa lawta, Arequipa yaykuchkan estado de emergenciaman yaparisunchik manas toque de kanqachu, manas chay tránsito nisqanta prohibiytaqa prohibinqakuchu, pero ichaqa nichkan imatapas rikunqaku wasipipas maypipas chaypipas mana permisoyuqsi yaykukuykunqaku, mana permisota mañakunqakuchu, mana chay inviolabilidad del domicilio nisqan funcionanqachu. Pichqallañam quedarusqa willakuykuna. Internet ripukuptinqa manaña cumplisunñachu, entonces redes sociales llapaqña imapaqma rika wayra wasichantinpaqmi ñuqanchik transmitinchik iskaychanpaq. Ya, chaynaqa ripuchakuni paschakuni, saludos para todos los amigos oyentes. Gracias por su sintonía.